الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, тӀаде рачӀарал гьалбал, бокьун буго ракӀ-ракӀалъ нужеда баркизе гьаб тӀаде бачӀараб саййиду шугьури, моцӀабазул саййидлъун бугеб Рамазан моцӀ. Аллагьас баракаткун, рахӀматкун бачӀараб батаги, нилъер мунагьал чуриялъе сабаблъун ккезе гьареги, нилъеца гьарурал лъикӀал гӀамалал цӀикӀкӀиналъе, нилъеда гьоркьоб улфат, махӀаббат, рокьи цӀикӀкӀиналъе сабаблъун ккезабеги, нилъеда гьоркьоб бугеб хӀасад, гӀужбу ва гьеб гореб унтаби тӀаса иналъе сабаблъун ккезабеги гьаб хирияб моцӀ. Гьаб бачӀараб хирияб моцӀалдасан, диналъул вацалги ва яцалги, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьалдасан пайда босе. Машаллагь, кутакада берцинаб мажлис буго. Гьадинаб берцинаб мажлис лъугьине кканани, гьадинаб берцинаб мажлис цо бакӀалда лъугьунарила, ТӀадегӀанав Аллагь нилъеда рахӀматалдалъун валагьун гурони. АлхӀамдулиллагь, кӀудияб рохел буго жакъа нилъее гьадинаб берцинаб мажлисиги гьабун, ТӀадегӀанав Аллагь рахӀматалдалъун нилъехъа валагьи. Хьул бугоха гьединан. Аллагьу ТагӀала рахӀматалдалъун нилъехъа балагьанани, гьеб буго нилъее кӀудияб рахӀмат, ТӀадегӀанав Аллагьасул балагьалги фитнабиги нилъеда тӀасаги рорхула, гьелги нилъеда, диналъул вацалги ва яцалги, тӀаде рачӀунаро. Гьанчи цеве вугевас нилъее бицана гьаб, цинги гьадинаб берцинаб мажлис гӀуцӀиялъе бугеб сабаб. Гьалъие бугеб сабаби нилъеца абунани, диналъул вацалги ва яцалги, гьаб буго нилъер жамагӀаталъул цолъи. Гьа жамагӀаталъул цолъи гьадин букӀинчӀеб анани, нилъехъа гьадинаб лъугьине букӀанищ? Киданиги букӀинчӀо. Жакъа нилъее цере рахъараца кинацаго, мутагӀил вукӀа, мугӀалим вукӀа, цӀаларав вукӀа, цӀаличӀав вукӀа, кинацаго бицуна, цинги цолъизе кколила, вацал гӀадин рукӀине кколила. Гьанчида суал кьунани, кир цолъизе кколел? ГӀалимзабиги нилъер цого руго, цӀалулел тӀахьалги нилъер цого руго, цинги динияб идараги нилъер цого буго, нилъ кирха, диналъул вацал, данделъизе кколел? Нилъер, иншааллагьу рахӀман, Магьди имам вахъинегӀан, Магьди имам вахъун хадубги, нилъер цолъи данделъи буго муфтиятги, гьеб муфтиятал нахъа ругел хӀалтӀухъабазеги. Иншааллагьу рахӀман, гьедин нилъ ругегӀан заманаялъ нилъер гьадинаб киданиги, гьадинаб берцинаб мажлис киданиги тӀаса инаро, гьадинан кидаго берцинлъала, иншааллагьу рахӀман, нилъ рукӀина. Бокьун буго баркала загьир гьабизе гьаб мажлис гӀуцӀиялъ сабаблъун ккарал, цинги нилъерго Лига Ассалам, гьединго ополчениялъул гӀолохъаби, гьединго Лига лучников, гьединго школалъул директорзаби, садикалъул заведующаби, гьединго нилъер глава Исмаил МухӀаммад, гьел киналниги цадахъ квер къан данделъун нилъ рукӀинчӀалани, диналъул вацал, нилъехъа гьадинаб берцинаб мажлис лъугьине букӀинчӀо. Жакъа нилъее кӀудияб рохел буго, кӀал ккурав чиясе бугила кӀиго рохел, цо дуниялда букӀунеб, цо ахираталда букӀунеб. Дуниялда букӀунеб рохел щибин абунани, кӀал биччаялда аскӀоб. Гьале киналго нилъ рохел загьир гьабизе данделъун руго, цадахъго рохел загьир гьабизе кӀал биччаялда аскӀоб. КӀиабилеб рохел щибин абунани, инсанасе, кӀал ккурав чиясе букӀунеб, гьеб буго ахираталда Аллагьу ТагӀалас аскӀов щвараб мехалъ гьесие букӀунеб ажру, кири. Гьединго Муса аварагасул заманалда, гӀалайгьиссалату вассалам, Муса авараг кӀодо гьавунаха ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго кӀалъаялдалъун ТӀура Сайна абураб мегӀералда. Гьеб мехалда Муса аварагас гьикъулев вуго БетӀергьан Аллагьасде: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца жив гӀадин кӀодо гьавурав, хира гьавурав чи вугищила, дуца жив кӀалъаялдалъун хира гьавунила?» Гьеб мехалда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Я Муса, дила, жинца мун кӀалъалелъул дудаги дидаги гьоркьоб букӀанила 70 000 пардав. БачӀине бугила уммат МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламалъул. Гьес умматалъ ккозе бугила кӀал, гьезул кӀутӀбиги ракъараб мехалъ, ракъизеги ракъараб мехалъ, тӀогьилъи кьерги рехараб мехалъ, гьединал умматалъул гӀадамаца дугӀа гьабураб мехалъ, жиндаги гьезда гьоркьоб пардав букӀине гьечӀила. Жинца гьез гьарараб дугӀа къабул гьабизе бугила. Аллагьас нилъер гьарараб дугӀаги къабул гьабеги, гьанир нилъ данде гьарура гӀадинан, гьадинго цадахъ, диналъул вацалги ва яцалги, аварагасда сорихъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас нилъ алжаналъур данде гьареги. Цоги нухалда баркала, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.